Ech sinn d'Anne Steichen, ech sinn 23 Joer al an ech sinn zu Groussbus am Gemengerot. Also wéi ech mech opgesat hunn, war ech op Première an ech hu mer net vill Gedanke gemaach, ob dat elo iergendwees kollidéiert mat menge Pläng oder oder soss iergendeppes. Ech hu mech einfach opgesat an ech hat näischt ze verléieren a réckbléckend Bon, war et déi richteg Entscheedung? Ganz am Ufank, wéi ech gewielt gouf, war ech ganz vill mat Virudeeler konfrontéiert, well ech jo réischt 18 respektiv 19 war. An ech hu festgestallt, dass ee virun allem am Wahlkampf vill mat Virudeeler konfrontéiert ass. Politesch sinn heescht halt matschaffen, eppes bewierken an un dozou bäidroen, dass Saachen, un deenen ee schafft, dass dat och Friichten dréit an, jo, dass ee bëssen d'Welt verbessert. Also ech hat d'lescht Kéier ee Gespréich mat menger Proff vun der Uni a si huet gesot, ech soll mech trauen, ech soll mech net ënner Wäert verkafen an ech hu fonnt, dass dat zimlech gutt Rotschléi waren an ech géif déi och gär weiderginn.